Una mano y con la otra. Lavadora que no prendía supuestamente, pero no iniciaba el lavado ni a llenar. Entonces muchas veces suele ser esta parte. Al hacer esto debería de iniciar ahí con eso, pero miren hasta dónde baja. Va muy abajo para hacer el inicio. Entonces eso se debe a los golpes, que no alcanza a hacer el contacto rápido. Aquí debe haber iniciado. Entonces inicia. Entonces vine a revisar cuál era el daño y el daño es este. Entonces, ¿qué es lo que debemos hacer en estos casos? Cambiar el switch. Porque hasta aquí llega, pero cuando descansa. Entonces hay momentos en el que ya este aparatico saca la mano. De igual manera, esto es una máquina que aproximadamente tiene 9, 10, hasta 11 años aproximadamente. Muchas veces suele ser solo eso. Está bien abajo todo. Aquí no coge y debería de haber ya iniciado. Esto acá.